Bhala le sum esezansi usebenzisa i-commutative ne-associative properties of addition. And then ubonise uba le sum zizofumana ii-answers ezifanayo ekugqibeleni. So masikhe sizijonge le sum yethu. And then sizawufumana i-answer yethu sisebenzisa i-commutative ne-associative properties of addition. So masiqale sidibanise u-17.5 plus u-3. So i-answer yethu apho izoba ngu-20.5 bese sidibanise u-negative 7.5. So ukudibanisa u-negative 7.5 kuyafana nokuthi minus 7.5. So i-answer yethu izoba ngu-20.5 minus u-7.5. I-answer yethu ibe ngu-13. So nanso ke indlela yethu yokuqala yokufumana i-answer yethu. So masisebenzise i-commutative property. I-commutative property isixelela uba i-order ayinamsebenzi. Ezi numbers zingamuva, akunangxaki uba siyibeka kanjani noba singaziguqula. So masienzeke sithi u-negative 7.5 sithi plus u-17.5 plus u-3. Ii-brackets zethu singazifaka phaa ku-17.5 plus 3 okanye singazifaki. So masikhe sifake i-commutative ne-associative properties of addition kwi-sum eyi-1. So masizibeke phaa ii-brackets ku-minus 7.5 plus 17.5. So masikhe siwachaze amagama ethu. I-associative property ichaza uba u-A plus u-B plus u-C ubeke ii-brackets zakho phaa ku-A plus B kuyafana nokuthi A plus B plus C ubeke ii-brackets zakho ku-B plus C. And then i-commutative property yona ichaza ukuba ungathi mandiyibhale kakuhle. U-commutative property yona ichaza uba u-A plus u-B kuyafana nokuthi u-B plus A. So ungaziguqula iinumber zakho. So masenzeke isum yethu. Sine-commutative ne-associative kwakule sum eyi-1. So u-negative 7.5 plus u-17.5 kuyafana nokuthi 17.5 minus 7.5. So indlela elula yokuyibona yokuthi udibanisa iinumber zakho ezihlukileyo. So masithi u-17.5 minus 7.5 ngu-10, andithi? Nantso ke i-answer yethu mandiyibhala. Le part le ye-brackets izawuba ngu-10 bese sithi u-plus 3 wethu ongaphandle. So i-answer yethu apho ngu-13. So yabona singaziguqula ii-numbers zethu noba siyenza njani